pitanami tutuhata nomor 2 de Batak. Jadi dihamu berenami iba berenami Rajai Gultum di Boru Tabunan dak pola gajak sidohono nami selamat madihamuna dohono nami songon hata nina tua-tua ador hatipi ma tugu-tugu ni lobu telabo gabiri ador haduka tugu-tugu ni horbo sahat tudulok panaparan tenggeng mahamu atok saurma tua pairing-iring pahopu saat tamu tu namar nini saat tu namar nono jala setoro poparan ima songon hata pasu hata tanyang nami sian punguan raja persuratan semajutak buru bere na adong di Pulau Batam tarlumobima na adong di sektor Sagulu. Gabi tulong. Jadi di kedua pengantin di son hami opung muna sian tongatongan di punguan raja persuratan semajutak martangyang dohami tutuhata nomor 2 de Batak. Anggia matong di pasu-pasu Tuhan keluarga menon gabe keluarga na berbahagia keluarga na pantas setiru di tengah-tengah masyarakat terlumu bima di jolo ni tuhata asanggia matong dohono nami songon di dok nina tua-tua marurat hamu tutoru sebahen na horas mardaka mahamu tu sia mukabirang sebahen na tongam asamar bulu kamu tu bijak sebahen na rungun jalamar parbue mahamu atong di rumah tangga muna sebahen na tonggi asa takido atong jala walang galinggang bezala garege tubuh nanak kamu siarak pertahi ulu walang tubuh boru mahamu si boru maduma jala si boru pare madudu di bagasal lasni rohanami di bartekianon rodo hami sia tonga-tongan di punguata raja parsuratan semajutak nadong di kota Batam tarlumubi nadong di sektor Sagulung membuat tangiang marhitihon ulos nagajang ulos setoro Prabu dalam pitanami donatok tutuhata nomor 2 de Batak gajang mau murumuna tujuluannya rion torok ma pinopar dihamu tupahon ni tuhata nomor 2 de Batak asa dohono nami atok songon ni dok nina tua-tua sape-sape ni Jawa sape-sape ni Toba duku ape hoka amian nanulos nagajang ulos setoro Prabu saya tuhata de Batama atong namangguhi pasu-pasuna asa saha-saha ni sulum atok saha botian na 300 toho di rodang di bulan nung asa tamu sadarion majalo pasu-pasu sia tonga-tonga ni huriai marhiteon aposona saat mahamu atong liling mangulu tok-tong mahorat coras jaladi ramo tutuan sidok boti mahami mardonga mauliate hataki hatataba sapunan las moramito di bagas sadarion nunga tabba donga mau meres tukara pikiran di tonga-tonga ni keluargam nunga tabba torok dibilangan di poparamu anggia matujulon di pasu-pasu watang mau lenepat bisuki ho lau mengaradoti manoguhut mengajari para maimmu dongammu nomor situ tukara pikiran non ilihat deho kagajang ni umur naka pacarian tama tuaka arina enggro terlebih gajang umur mamereng kape bahan ni akapino para mau tujulan nyarion di pasu-pasu watang mau itu soalnya mana yang dihamu dua pengantin kami Rosia Markapa Jahitan marlas siroh di bahasa Tikion marhitelas di rohanami hubung kami do songon dalam pitanami tomatan murah tuwe bata ima ulos nagajak si toro rabu pangiduan nami do tangian nami tomata di bata di pasu-pasu mamu di tonggo-tonggo di rumah tanggamuna gabe si gajang umur si toro pinopar tujulan nyarion ala pangidua sia kami bawa ma gabi buah baju di hamuna sehingga betul nggak di pasar itu hatang di bahasa Tikion si sada roha si sada undut si sada pikiran mamuna di tonggo-tonggo ni keluarga moloduk sada hamuna tarbarita mamu gabi sibuan la siroha anani songon tangiang nami to mata bata di pardongan sari pemuna asa tubuh dia hamuna anak ado boru tu akari na engro asa jong main dari rumah izuk di atas rumah gorga sai tubuh nan abisu mamu tujulan neon hut boru do na patas marroha putih macam kami pajetan mau lihat dengan mata perasaan tikir aja nami Raja Bulun oke melihat horas celakawi kali horas melihat perjulut tapasahat tutat pandingan masai ala tirtul daulat tali sedarion dangarong udan melihat ya mak jadi perjulu dihamu itu nabi son pasat kami tu hamuna
Horas sama itu, saya gajang mamurmu tujuan narion, satu namar ini marnono, saya ramat itu mahamu itu, tujuan narion. Jadi terbaik pas tu itu dah, lama mamurmu nak kelek teson. Soalnya majot itu dah, dihamu na dua berenami son. Lunga majalo pas hamu siap bagas jor cuatai ini macam laposonai. Mungkin ngagudang dapat tamu aka hata nasian bagas jorai piapa yang mai bagas hamu na. Laudok kondisi hamba dua. Jadi on molo awa mereng di apalagi lahir pengartoan agak molo masalah aka masalah tutur kata di parkir gaun. Jadi nodok hamba dua ison bre gudang doka masalah-masalah di para muatan gaun nata dopi. Jadi son hami son kian pulang rohmu pasahaton. Walaupun Selamat menempuh hidup baru. Saya dirahmati Tuhan Mahamu, dileana kagajang ni umur, dari situ Mahamu di keluarga, di joloni, jolma, tarlumobi, di joloni Tuhani. Songon nino sida tua, balitang mapagabi, tungdanong sitaruan. Arimudo pagabi, molo hamu masih paloluan. Jadi horas Mahamu cuma dua, Tuhan Dewa Tama, nama Aramoti. Tima. Naking memang kosapak kataya duhami sian Simajudak. Jadi au makatai atas nama kepengurusan Simajudak sekota Batam. Jadi menurut keluarga gajak kalimat on sabar mahita deh. Tak pula gajang dohonokku. Kama duduk. Nami gultom salhuna. Bariteng mabagabe itu madak kostaduan arimudo gabe nunga hamu mas pauluan dohot keluarga Kama duduk. orang. Nang salhuna tu sogelo kanami amang guru nami gultom. Dohon nami duduk. Aduh hadik kemadu lobu, aduh hadik atu porbo. Nang sor madu mahamu guru nami salhuna na guru nami. Pangiring pinopar satu nomor nini satu nomor nol. Kama duduk. Tu pahop punami. Jadi on nang bahasa pribadi deh. Potong koko ay posoro be pukon nimu. Au berbicara atas nama keluarga besar Simanjuntak Pasuratan Sekota Batam. Jadi sudah honok kutuhamu amang gultom dot borsumorang patun dohanguluan tois hamagoan. Jadi ikop benget dohamang disude mangudujik kasulamu sangat maho marna dua. Ingot seru akapar sauran. Dohodi akapar punguan ni gultom situmorang dohot tulangmu tong tambunan. Jison hami pasahaton ulos nagajang ulos toro rabu. Walan na pasahaton do hami amang. Alayang ko na angko na mangulosi daging do todim. Walat Tuhanido. Jadi las maruham di haronami. Butima. Hula-hula manakas nak tulang muna. Alay mangna wataho pion na pabuaw do hami. Na hami do tulang muna to. Jadi las maruhani itokko asa ador haduk kemen na tugu-tugu ni lobu, andor haduk kemen na tugu-tugu ni horbo. Penggeng sari matua ma ibotok kutujuluan non, pairing-iring pahopu na pahopu ate. Nang songoni ma di pengantin, pinatikon hujur ma ditongan itu pian. Tumang na tulia pe alu mangalaka pahopuku. Tuk tusima hamu dapat parsaulian. Jadi ala hamido hula tulang nang songoni hula-hula na Martino Dohon pinasikok ma tu babak ni siasat. Maulati mah perjolo ma udok kata tu boru nami. Au ma apola tulang ni berekku sinapa. Au ma siap pudan tinggal niamang mon di Jakarta. Kami tolu alai holan au dohot kakak on sian Medan. Sebelum hudokun hata tu hamna dua perjolom amu sek hudokun hata tu ibotokku ngata bapasu-pasu di ho itu
ngalong parumemo, ngarobe parumemo. Borkon donganmu mardos nyitahi songol kuarhi da ito. Unang dongan marbada. Dongan mardos nyitahi tudolok tuturuan rapamu da ito. Roma nalaboki di ho ito. Nalewat benahad citi. Mulau ingot 10 tahun asal pito. Acit lalaho. Sudiro di karejok ko itoku. Asuboy dalam nguhulu tuak kaberko. Macilas rohaku. Boy di bahay berekon las ni roha to ho ito. Maci belga rohaku. Boy lancar peston. Dang hearo tu pikiraku boy marpesta na belga. Ho ito baynon ya kaberko. Tabama pasu-pasu di Tuhan tuh itu dah. Pacang mau umur muda itu. Amin. Di Hamuna 2, di Hobere, di Hoboruku. Onma harta si pasingot sian au, sian tulangmu, sian amangmu sebagai hamba Tuhan. Ini selalu saya katakan kepada jemaat di mana tulang melayani, kepada semua orang yang tulang layani di gereja. Kalau menikah, apa itu? Menikah bukan mencari kebahagiaan, tapi menikah adalah memberi kebahagiaan. Maksudnya apa? Kalau kau cari kebahagiaan dari pasanganmu, kau tidak akan pernah menemukannya. Kemarahan kadang-kadang, nangis kau dibikin pasanganmu, iya. Kalau kau cari kebahagiaan dari pasanganmu, kau tidak akan pernah menemukannya. Kau akan sering dikecewakan. Pulang dari sini, setelah kalian tidur nanti, kau akan dengar boruku ngoroknya si Nathan ini. Itu bisa bikin kau marah. Tapi kalau kau cari kebahagiaan dari dia, tidak akan pernah kau dapatkan. Tapi kalau kau beri kebahagiaan kepadanya, dia juga akan memberikan kebahagiaan kepadamu. Sehingga kalian berlomba-lomba memberi kebahagiaan. Seperti dikatakan dalam Filipi 2 ayat 4 dikatakan begini dalam firman Tuhan. Janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Bagi kebahagiaanmu kepada pasanganmu, pasanganmu juga akan berlomba untuk memberikan kebahagiaan kepadamu. Jadi menikah bukan mencari kebahagiaan, tapi memberi kebahagiaan. Kemudian satu lagi seperti yang sudah kita dengarkan tadi waktu kalian pemberkatan nikah. Saya ingatkan lagi sekali lagi kepada kalian berdua, Bereku dan Boruku. Nanang singoton muna salin ningolu muna. Ikon bersedia menerima segala kekurangan dan kelemahan masing-masing. Alani ikon sisada rohahamu, sisada pikiran, sisada pangalaho mahamu, tujoloan niarion. Anggiat matutu gabe rumah tangga, na berbahagia hamu, dipasu-pasu Tuhan hamu. Jupang nani luluan dapat nadi jalahan muna, imadongan saholongan, dohot dongan sapak kilalaan mahamuna. Dohot songon nadidok hatan di pasa madohonok kutu hamu aek si horu-horu tu sapuran ni si gura-gura rap leleng mahamu mangolu uhut rap saur matua bisar ma mata niari poltak ma mata ni bulan saitubu ma di hamu akaboru namalo macari dohot aka anak nagabe raja panukunan. Ni usung ma palaka tuloban siboraton. Si mahamu mangalaka bahasa itu si mahamu dapotan patsamotan. Tehoras mahamu bereku dohoto boruku Tuhan memberkati. Silas ni roha molo dipasaha debata tuhita tapabua tudongata tabado silas ni roha. Marlas ni roha hamu amang burunami disaluhukna di apala sadarion. Di pabuah hamu tu saluhukna nama kaholongi hamuna doho na dihaholong amuna
Alani tabba masilas ni roha diamu marhite buru nami doho bere nami. Moloau nang makatahon on siat anggaran dasar ni si Raja Tabun. Molo na pamulihon anak pamuliho boru diaka pamorua doho boru ulos ma si pasahaton. Ima anggaran dasar tah molo anggaran rumah tangga tutu pasahaton nami ma uloson parbue holong ni bahwa nasi doho dohamuna di punguan ni peparan ni puta si Raja Tabun se kota Batam. Alani lasma rohani na buruku molodungan noku losok kamion tuburu nami doho tu bere nami. Alani to hamuna bere nami molotung rope hami ima di saluhuna tulang muna opung muna satoru satu gijang na lao mga pehon ulos tu badan muna mabay lasma badan muna alay debatado na bagay mabahen mga ulosi yanggo todi muna hata nunga gudang ata upasa pasahaton ulos hata upasa mabay silas ni roha nunga tu gudang di pasahat na marholong ni roha holanod do tong do marulahula dohonoku patik palimahon ikon ingotom muna doy dia mai di boto hamuna doy patik palimahon menghormati orang tua. Alani parpudi hata hasatan nyoloson. Hau gala-gala mainda pajakitan ni si Sakeus. Molo tukulos sokamen non uloson. Tu dia behamu mangalaka. Saya Tuhan Yesus mana mangiring-iring diaka keluarga muna. Ima hata siya kami debatama na mga ramoti hita di salhuna. Alani amak parmusik nami. Satabi Raja nami Raja Bolon. Gabe jala horas. Tangga dua tohon ujung neima jari-jari. Jari-jari 10 ujung nei marsi kacang-kacangi. Dongjok kabirison dihami pamurmuna, dihami beremuna, dihami papumuna. Jumolo hami marsatabi. Raja nami Raja Bolon. Hatarnya tuan nama katahon dan sudah pudung nang pesako jari palia. Dan sudah tutu di bahena kasak teroa. Molo tumpe marhito simangido dinalahu majalang pasahaton naso sadia. Alani tutu Raja nami Raja Bolon. Ulilasma rohani rajai. Sidaboti mami Raja nami. Gabe ma jala horas.